Iɣ tlkem lmut, manik a itgga linsan? Iɣ tlkem ssaɛt n lmut, nḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad tt fell-aɣ issrxu nekkni ula kunni. Nḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-irẓeq nekkni ula kunni ḥusn lxatima. Nḍalb Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad aɣ-isnḍif s dars asniḍf afulki. Amin. Ssaɛt-an ar ttili yat lḥala iceqqan cwiya, lli ttyawsemma sakarat lmawt. Kan ma igan ssakarat? Ssakarat huwa, ɣ lluɣa lɛarabiya ma igan ssakra neɣd ssakarat, huwa lḥajet lli ittawin lɛaql. Zun linsan iɣ isker, ar nttini ɣwan iga skayri, isker, meɛna isker idda-yas lɛaql. S ccrab matalan lxemr. Walakin xtad ar ittudu lɛaql s mit, s lquwwa n ccidda n lmacqqa lli ar ittafa lmayyit iɣ ar ittemtat. Yat ccidda. Mla ra gis injem kra n yan, s gis injem Sidi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ula ntta lliɣ ar ittemtat, ar ittini ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lliɣ igen ṣafi, iẓḍay fell-as lbadan-nnes, lǧism-nnes ṣafi iẓḍa, iẓḍay. Ar isrus ifassen-nnes ɣ yan lmaɛun gis aman berdnin, ar ten-isrus f udem-nnes ar ittini: لا إله إلا الله، إن للموت سكرات. لا إله إلا الله، إن للموت سكرات. Kcmen dar ṣṣaḥaba ẓran-t, yeɛni, tkerfis, ar as-ttinin: يا رسول الله، إنك لتوعك كما يوعك الرجلان منا. Yeɛni, zund iɣ tḍubel fell-ak ssakarat, ya Rasul Llah. أذلك لأن لك الأجر مرتين؟ Izd ɣunckid ssabab-nnes huwa max lliɣ dark lajr itḍubel, acku Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḍubel-as Ṛebbi tabaraka wa taɛala lujur. Inna-yas: نعم. Inna gis Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ lḥalt-ad: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Tekkit-nn ar gis treggelt zɣ lḥalt-ad n lmut. Ar tudut sɣid, sɣid, akk ur tessint is tella lmut. Ar gis trewwelt ḥetta ɣ tajemmaɛt n lmut ur tt trit. Hati tucka-d ɣik. Hati tucka-d. Acku yan lɛadad n medden, iɣ as tebdert lmut, neɣd lixert, neɣd kada, neɣd lqabr, lmawɛiḍa, ur a ittiri. Ar k-ittini ɣwad ra ɣir isqelleq. Nekkni nra nnacaṭ, nra kada. Waxxa sir a sidi, rwel. Rwel, zayd, ddu s inna k-iɛejben. Mecka k-yudan lhurub. Walakin ra tacki yat ssaɛt, ra tlkem yat ssaɛt lli ur gis illa lmafar. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.